dinero se ha hecho para hacerlo trabajar, no para gastar en caprichos. No gastes dinero que no tienes en cosas que no necesitas para impresionar a gente que no le importa. Saber esto es importante, porque la persona que gasta todo o más de lo que gana, nunca saldrá adelante. La persona que trabaja para los vicios, que trabaja para los gastos, que trabaja para comprar sus cositas, se queda en la pobreza. Y observa, la gente con mentalidad de pobreza siempre busca justificaciones. La mente pobre es la que dice, es viernes y el cuerpo lo sabe. ¿Pretexto para qué? Pretexto para irse a tomar. La mente pobre es la que dice, es que hay que darnos unos gustitos. ¿Pretexto para qué? Para satisfacer un capricho. La mente pobre es la que dice, cuando mueras nada te llevas. Vive la vida y no dejes que la vida te viva.